ngelishwa siphoxekile, siphoxwa ngabantu abanjongo zabo ukukophula umthetho umisiwe. Sekusweleka abakhwetha abasibhozo oko liqalile ixesha lokuluka ngobubusika eMpuma Koloni. Kusweleka abakhwetha abasibhozo. IFP members are continuing undermining this GNU or this GLU that we're trying to forge, and it comes at the expense of NFP. I-NFP ingahle irhoxa kurhulumente wobumbano wephondo eKwaZulu-Natal ukuba ngaba i-IFP iyasilela ukurhoxisa intlanganiso yebhunga apho Michael Khumalo wa-IFP onyulwe njengosodolophu omtsha wesithili iZululand. Xabisa ixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malibe nani. Indlu yenkokheli zemveli eMpuma Koloni ithi iziganeko zokwaluswa ngongekho mthethweni ziyaqhuba nokusingela phantsi imigudu yolwaluko olungenaziganeko. Abakhwetha abasibhozo babhubhile eMpuma Koloni susela kuqala ixesha lolwaluko lasebusika. Ngokwindlu yabantwana bakomkhulu kwaba abakhwetha abathandathu boyanyaniswa namabhuma angekho mthethweni. Ulwaluko lisiko elibalulekileyo kakhulu kwaXhosa, kodwa kutshanje eli siko lithande ukombathwa lishwangusha lokubhubha kwamakhwenkwe ngenxa yokoluswa ngendlela engeyiyo kwanokungabi namanzi emzimbeni. Uninzi lwabakhwetha ababhubhileyo kweli tyeli bakwingingqi yase-OR Tambo, ukanti kukwashwangulwe abakhwetha abangama-72 kumabhuma angekho mthethweni kwakule ngingqi yase-OR Tambo. Amagosa ajongene nolwaluko athe bhazalala ezama ukuthintela ukusweleka kwabakhwetha. Okokuba masiqinisekise into yoba abantwana bayahlolwa kumaziko empilo. Siyenzile loo nto. Saqinisekisa into kokuba iimbizo ezigxile ekufundiseni nasekuqeqeshwa nezinto ezinjengokuqeqeshwa kwamakhangatha nengcibi sizenzile. Kodwa ngelishwa siphoxekile, siphoxwa ngabantu abanjongo zabo ukukophula umthetho umisiwe. Ingcibi yomgunyathi kumasipala wesixeko iBuffalo City iseluvalelweni ngokolusa ngokungekho mthethweni abantwana abangakafikeleleki kwinqanaba lokwaluka. Indoda engu-Evie Wegana ena-19 iminyaka uye wabanjwa ngamapolisa oku kulandela i-incident eyenzeke emzamo wethu eGonubi ngaphandle kwaseMonti, apho aye waphula umthetho wolwaluko ngokwelusa ngokungekho mthethweni amakhwenkwe aneminyaka eyi-14 to 17. Indlu yenkosi ivule amatyala ngakubantu abangama-27 nabophule umthetho olawula ulwaluko. Lo mthetho uthi umntwana makangoluswa ngaphandle kwemvume yomzali. Ndingulubaba lotata kwindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Ukuqulunqwa kwekhabhinethi yesihlandlo sesixhenxe yorhulumente kazwelonke wobumbano sekusondele ukuze emva kokuba inkokheli ye-DA uMnumzana John Steenhuisen kunye nomongameli Cyril Ramaphosa bedibene izolo kwingxoxo ephantsi yakhokelele ekubeni ubhatyala ke urhulumente kazwelonke wobumbano. Kukho amarhe wokuba esi sibini sikwazile ukubuyela kwisithebe sengxoxo. Oko kulindeleke ukuba umongameli Cyril Ramaphosa aqukumbele ukuqulunqwa kwekhabhinethi yorhulumente kazwelonke wobumbano. Iimpukane eziluhlaza zithi ANC ne-DA zibuyele kwakhona kwisithebe sengxoxo emva kwentlanganiso phakathi kweenkokheli zala maqela mabini zolo. Oku kuza emva kokuba i-ANC biphakamise ukunika i-DA izihlalo zabaphathiswa eziquka umphathiswa wezorhwebo nemveliso zesarhoxiswa eso sihlalo. Okukhange kulonwabise kwaphela iqela le-DA, nto leyo ikhokelele ekubeni zime ngxi iingxoxo. Ijelo le-SABC lixelelwe ukuba isigqeba esiphezulu solawulo se-DA siyalele inkokheli yalo mbutho uMnumzana John Steenhuisen ukuba adibane nomongameli Cyril Ramaphosa kwilinge lokusombulula ukungaboni ngasonye kwala maqela mabini. Kungoku nje kukho amarhe okuba kukho inkqubela kwingxoxo phakathi kwala maqela mabini. Ukanti uluntu eMpuma Koloni naseFreyistata luphefumle ngokusekwa kwekhabhinethi entsha yorhulumente wobumbano.
A cabinet that reflects the government of national unity and really sort of a balanced cabinet of people that really have the country's best interest at heart, the constitution, and making sure that our country is moving forward. I would like to see, all of the parties that are represented in the GNU part of the cabinet, not just the parties that hold, 40% or like 30%, but every party that is there should be represented in the cabinet. Delaying is affecting us as a community because we're expecting service delivery, we're expecting more from them. Whatever they promise us, we expect it from them. So if they're delaying, it's really affecting us. I don't see any problem with them combining together, but only if they would come up with a proactive results. I think that will be the better way. kukamongameli Cyril Ramaphosa ngolwesithathu eveke phelileyo oko amehlo bemi boMzantsi Afrika ethe ntsho ejonge kusuku olungekaziwa lokubhengezwa kwekhabhinethi entsha. Ukanti iFF ibhalele iANC incwadi ivakalisa kulungela kwayo ukusebenzisana neANC kusekurhulumente. Isibonelelo seIFF sihamba nomqathango wokuba ingabandakanywa iDA neFF Plus kulorhulumente. Ukukudule kwincwadi ebhalwe kusoso bajikelele weIFF umnumzana Mashil Dlamini eyibhalela ugxa wakhe kwiANC umnumzana Fikile Mbalula. iFF noluvo lokuba umqulu wezithembiso zonyulo wayo usondele kweANC nto leyo engenza kube lula kulamaqela lawule ngokubambisana. Kumtyangampo encwadi yeFF iphakamisa isivumelwano esitsha okanye ingxelo yenjongo phakathi kwayo neANC kuguzulwe le njongo iphakathi kweANC kunye namaqela asetyikitye injongo yokuseka urhulumente kazwelonke wobumbano. Isivumelwano se-EFF siquka phakathi kweenjongo kulinganwe nokulungiswa kwemo yokudlelwa indlala yamandulo. Iqhube yathi izimisela ukungena kurhulumente ukuba ngaba iDA neFF Plus zikhutshelwa ngaphandle koku umongameli nenkulu baphathiswa banegunya lokutyumba ikhabhinethi ebonisene nobunkokheli beEFF. Le ncwadi yeEFF ivela ngoku zaqhuba ingxoxo kuthukuthukuza nesibhengezo sikamongameli Cyril Ramaphosa ngabaphathiswa abatsha bekhabhinethi. Kwalapha ezindabeni umasipala wasemhlathuze Richards Bay KwaZulu-Natal usebenzise imali yawo ibiyabelwe umsitho wosuku lwabatsha ukuxhasa osomashishini abasakhasayo kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba ze-SABC 1 uyakwazi ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti ka ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongeza wenze njalo. Xa sihlabela mgama kwinqaku lokuqala sithe indlu yenkokheli zemveli eMpuma Koloni ithi iziganeko zokwalusa ngokungekho mthethweni ziyaqhuba nokusingela phansi imigudu yolwaluko olungenaziganeko. Abakhwetha abasibhozo babhubhile eMpuma Koloni susela kuqala ixesha lolwaluko lasebusika. INFP ithi ngahle irhoxe kurhulumente wobumbano wephondo ukuba ngaba iIFP iyasilela urhoxisa intlanganiso yebhunga apho umgqatsi weIFP umnumzana Michael Khumalo onyulwe njengosodolophu omtsha umasipala wesithili iZululand. INFP ibanga ngelithi khange kuthethwe nayo phambi kwelinyathelo. Isikhundla sikasidolophu eZululand sivuleleke emva kokuba ubesakuba ngusodolophu umfundisi Thula Sizwe Buthelezi elahlile waze walilungu leParlamente yephondo. Kubuke kunezinkinga ezivelayo ebuholini bukahulumeni wobumbano esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba kunongaboni ngasolinyo phakathi kweNFP neIFP ngesikhundla semeya kamasipala wesifunda iZululand. INFP ayisitholanga lesikhundla nokuthiwa ibisigaqele. INFP iyona eyazithola inamandla ngenkathi kwenziwa uhulumeni wobumbano esifundazweni ngesihlalo sayo esisodwa esisize iIFP, iANC, iDA kanye neNFP ukuthi bahole. Kodwa iIFP iqoke uKhumalo njengemeya eZululand kanti iNFP ithi lokhu akuthathwe
njengento engekho njengoba bathi bebengeyona ingxenye yalomhlangano futhi abaziswanga ngalokhu. IFP members are continuing undermining this GNU or this GLU that we're trying to forge, and it comes at the expense of NFP. I'm here as a party leader and as a council declared by IEC. Now the IFP is not playing ball. They need to fix their house. So whatever happened yesterday needs to be nullified and be corrected by the IFP. That's what the letter was all about. That we are not satisfied with how IFP is constantly meddling in NFP's issues. I-IFP ithi bekungekho sivumelwano ngokuthi kuzokwenzekani komasipala. Ithi isivumelwano esikhona esisemazingeni esifundazwe njengoba i-NFP igcine ithola isihlalo sikaNgqongqoshe. Usihlalo we-NFP uMbali Shinga uqokwele esikhundleni sikaNgqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kuhulumeni omusha. Asikho isivumelwano esathi i-IFP izosebenza ne-NFP ukuzinikeze isikhundla sokuba umeya eZululand. Kodwa ingxoxo esafinyelela kuzo ezithi i-NFP nakubi nelungu elilodwa izonikwa isikhundla sikaNgqongqoshe nakuba ngokwezibalo zingayivumeli ukuthi ibe noNgqongqoshe kodwa ngomoya wokubambisana. Uhlabisa ubuye waveza ukuthi bazoxoxisana ne-NFP ukuze bakwazi ukuthola isisombululo ngalesikhalo sabo. Mlondi Radebe, SABC News, eThekwini. Uncwatshiwe namhlanje uNomathemba Gweledo iminyaka engama-27 odluwe waqengwa zizinja ezingamahamncwaka. Inkonzo ebizukile kwihololo lunde eKegesanongo eBloemfontein. Lo mama wabantwana ababini waqaqanjelwa zinhlungu de watshaba kulandawo zazimdlela kuyo. Elishwangusha lehla kwikhaya lalo ebethandana naye ngethuba yena wayisenza imisebenzi yasekhaya apho. Usapho lwakhe lomchaza njengomntu obenenhlonipho enemvuze bububele. Olusapho luchaza njengenhlungu engathethekiyo indlela asweleke ngayo ngelithi kusenzima ukwamkela ukusweleka kwakhe. Sizinkulu zikaNomathemba singodade omkhulu bakhe isizukulwana sasemakhumeni nasakwaKhweleta sidibene ngoba sidibaniswe inkomo. Into esingayapha inhlungu esifumeneyo yokuthi izinja zidlavule lo mntana zimdlakaze ngendlela engathandekiyo. Abahlobo bamchaza uGweleta njengomntu obenenhliziyo enhle elungile. uNomathemba ebithi noba ndingabangxolisa nodadewethu bevele entweni zabo bevelo yenza ubustot njengabantu abatsha kodwa bekungekho mini apho ake ndambona equmbile okanye ethini. Lifule Nomathemba lonkobile Bhelu. uNomathemba ebengumhlobo wam susela ngo-2019. Ukusweleka kwakhe kubhlungu kakhulu kum kuba ebesefana nodadethu. Enele yena motho khona ngudula lenafa. uGweleta ushiya ngasemva onyana ababini omdala kubo uminyaka 5 kunye nonenyanga ezinhlanu qwaba ubudala. Umasipala waseMhlathuze eRichards Bay KwaZulu-Natal usebenzise imali yawo engangezigidi serandi ebiyabelwe umsitho wosuku lwabantsha ukuxhasa osomashishini abasakhasayo. Bangapha kwekhulu elinama-50 abantu abantsha bendawo ezifana naseMpangeni naseRichards Bay abafumene inkxaso ukukhulisa amashishini abo. uThobile Xulu waseNgwelezane uneziqu ze-computer studies kodwa akawutholi umsebenzi. Waqala ukufuya izinkukhu zenyama ngo-2016 kodwa uthi zazehlupha ngokufa wagcina eyekile. NgoFebruwari kulonyaka ubuye waqala kabusha. Manje usenezinkukhu ezingu-60 nathi ibhizinisi lakhe seliyaqala lingenisa imali ngoba umphakathi uyamseka. Kanti naye ulekelelwa abantu bayisithupha. Umasipala umnikeze amachwane angu-100 ukuze kuthuthuke ibhizinisi lakhe. Ngenhlahla ke ngazama kwangathi kuyazameka impela ke bengisabona impela ngathi kuyazameka. Ngenhlahla ke nkosami ke ngase ngithola uxhaso ke kumasipala waseMhlathuze ngamatshwele abenginike wona be-100. Ngaqhubeka ngazama ke nangawo ke ngabhatanisa cha ngibona ngathi kusahamba kahle. Abanye osomabhizinisi abancane nabo
bathole izinsiza kusebenza kuma-internet cafe, indawo zokugcwala izinwele kanye namabhikawusi abasebenza ngogesi kanye nabakhanda nezimoto abaziqalela amabhizinisi abo abasalanga ngaphandle. Manje ngijabule kakhulu ukuthi ngithola uxhaso lomba kusho ukuthi sengizokuba nesaluni yami. Iziphathimandla zithi inhloso enkulu ukuthi lamabhizinisi avule amathuba emisebenzi okuzokhulisa umnotho. Akawemali sizobe siza abantu aba-150 ngemali elinganisela kwi-1 million rand. So which means ngoba se-eliminate irali namhlanje kuzohamba kunabantu aba-150 impilo yabo ezobe ishintshile beyothuthukisa amabhizinisi abo noma kumbe bawaqala. Loli Khadewe, SABC News, eMpangeni. Kwinzame zokunceda amadoda iligwalagwala FM ibambe ingxoxo ebizwa njengephefumula ndzodza empombela eMpumalanga. Isikhululo seSwati sinenjongo yokuhlanganisa amadoda asuka kwingingqi ezahlukeneyo ukuba enze amaqela okuxhasana. Ababandakanyekayo bohlukeneyo babe yinxalenye yalomsitho noqaphele ukuqunjelwa kwenyanga yempilo yamadoda. Kunqutyaniswa inhloko phansi kophahla olunye kushukuxwa imiba etshisibunzi emadodeni weli. Lamadoda aphefumlelene ngezimvo ezibandakanya inkalo ezahlukeneyo ezifana nezezimali, ezenkolo, ezempilo yamadoda, kuquka noxhatshazo lotywala neziyobisi. Lo msitho uqale emoyeni wesisikhululo yaye iligwalagwala FM ijolise ekubeni le mihlangano ibe sisithethe. We want to allow men to express themselves without failure, without any fear. So we want them to get together, to network, to assist, support each other, to discuss men's issues. Imibhodamo iqhoqa impilo yamadoda ibekwe etafileni kambe ke ukuxhatshazwa kotywala neziyobisi kugxiliwe nakuko. Ibhunga lajikelele leli elijongene neziyobisi notywala iSANCA likholelwa ukuba amadoda angaqubisana neenquliqhu ajijisana nazo ngaphandle kokweyama ngeziyobisi notywala. Most of the men and clients or patients that we see from SANCA are people that are struggling with addiction. We know that they also have an issue with external and also internal factors, the pressure that they get also from the society. So we are here just to unpack the harmful effects of using substances in the community and also how they can also be able to deal with it. Amadoda abeyinxalenye yalomsitho athembise ngokulusebenzisa ulwazi axhotyiswe ngalo ukuze kwakheke isizwe ngemo yenhlalo kwingingqi zawo. This program will enhance and enrich my life so that I can learn more how to treat your family as a man, how to treat your finances. Ke isikhululo iligwalagwala FM iqhaya lesizwe sicwangcisa ukulivula eliqonga lalomsitho rhoqo minyaka le. Xa sinongapheli zingaba ziyahlola into zakuthi nelangomso ke alisayikushona lingena ndaba makube chusi kubehele.